E d'aqueste costat, i metián los potanons que lor derrabavan, aquò es fresc, aquò se conservava, e los avián aquí, e pièi s'aprèssa dins aquelas cuirassas en coire, lavavan los potanons, los pus pichons, gardavan los gròsses per far la sopa, lavavan los pichons, e los metián aquí dins aquelas cuirassas en coire, e i metián d'aiga, e montavan aquò sul fuòc, e fasián còire les trufons, e pièi çò, o metián, quand èran cuèches, escampavan l'aiga, e los potanons cuèches, los metián dins una barrica d'esquiolada, e o esclafavan amb un rond de boès al cap d'un margue, o esclafavan coma cal per far la pastada pels pòrcs, e pièi çò, prenián aquela pastada, metián aquò dins un pairòl e i melanjavan de farina, mesclavan, o pastavan tot aquò e donavan aquò al pòrc per l'engraissar. E fasián aquela marmita, aquela cuirassa, la fasián cada dos jorns. E davant d'i metre los potanons dedins, caliá far atencion qu'aquò levèsse pas lo coire, parce que lèva de, disián aquò, lèva de verdet, c'est le vert-de-gris, de còps amb un vièlh petaç e de cendres, alusissián la cuirassa dedins, qu'i agèsse pas de verdet per far còire, parce que lo verdet, aquò podiá empoisonar los pòrcs.